Kilekwa Pili. Fourth is Idrisa Ngunga. And then finally, James Mpunga. Then we have the position of National Director of Operations. The National Director of Operations, they are competing. Current National Director of Operations is Honorable Charles Mchacha, but he will be competing against Mr. Bester Awali. All these ones whom I have mentioned are directors. Now we come to the deputies. The directors are 48, the ones whom I have mentioned. The deputy directors, Deputy Secretary General will be competed against by 3 people. One is David Chikwanje, Joseph David Nomale, and Edina Manda. And then we have position of Deputy Treasurer General. Deputy Treasurer General is competed by 3 people. Fraxon Walapa, Honorable Susan Ndalama, and Honorable Victoria Kingston. Honorable Victoria Kingston. And then we have the position of Deputy Organizing Secretary, which will be competed by 2 people, Francesca Masamba and Ishmael Jones Milizi. Then we have the position of Deputy Director of Campaign. Well, this one we have still got a vacant position. I'll not go through the vacant position because these will be filled later on. But let's go to the position of Deputy Director of Youth. Deputy Director of Youth, it will be competed against by 2 people, Christopher Jana and Gerard White. And then we have Deputy Director of Political Affairs. This one is competed against. We have only Mr. Edward Mvoliwa. This one we have still to get candidates for this position. Edward Mvoliwa. Then we have Deputy Director of Religious Affairs, Honorable Mavuto Scott, and Honorable Sadati Forte Nzungu. And then the position of Deputy Director of International Relations, there will be 3 candidates, Honorable Bruce Simtali, Honorable Anthony Gonani, and Honorable Jafare Musa. And then position of Deputy Director of Protocol. We have 4 candidates. Catherine Salama Mwanavava, Luce Shale Saini, Sadat Forte Nzungu, and Felix Clement Namisao. And then we have the position of Deputy Director of Logistics. This one also we have a number of candidates. Actually, there are 5. Mike Kimzukira, Shed Mware, Damson Chimalira, Ernest Kandaya, and McTimes Malowa.
And then we have, almost towards the end, the Deputy Director of Social Services is Mr. Honorable David Kazinja. Oh, I forgot. The Deputy Director of Logistics is Honorable Stanford Jonathan. And then Deputy Director of Social Services is Honorable Dave Kazinja and Honorable Jane Mandeule. Finally, the Deputy Director of Operation is competed against by two people, Leve Taipi Luemba and Romeo Brown Buanari. So, as I said before, we have so far 30 deputies and 48 directors, giving a total of 78 who will be competing at this convention. We expect that at this convention, everything will be done professionally with the latest technology, where ballot boxes will be used and everything will proceed very well. At this time, maybe I should now proceed to talk about in Chichewa. Monga atauzidwa kale Munga tanena kale pafika nthawi yoti tikuuzeni sopano antolankhani zinthu zimene zikuchitika sopano pokonzekera msonkhano wathu wa convention umene uzachitika pa 18 Sunday. Koma anthu azayamba kubwera pa 17 mawa. Pamene ndikunena pano, mabasi achoka kale, achoka ku Mpoto ni madera ena. Chufunisisa nchoti pomakwana pa 17 akazangofika mabasi wo anthu sopano azayambe pamalopo monga pachatina nena kale malo ache ndi pa Komesa Hall. Pamenepo ndiye pali pakhale msonkhanowo, ndiye pomweponso pamalopo anthu akafika pa basi paja azapasidwa zofunikira komanso zoziwikika kuti tione kuti ndithu iwo jani ma delegate amene waitanidwa ku msonkhano umenewo. Atapasidwa zina zonse zofunikira azachoka pamene paja ndikuuzidwa kumene azakagona ndiye mawa limenewo. Pa Sunday la Mulungu mamawa azayembekezedwa kuti madelegesi amene aitanidwa awa ukwana ngati 2,560 azabwere nthawi yabwino kapena kuyambira 7 o'clock kuti zinthu zonse zaende bwino, chifukwa tifuna kuti akazabwera pa 7 o'clock mkati mmene muzakhala ndithu zovina zina kuti zothandizira zoti anthu aziziwadi ndithu kuti pali msonkhano wa convention. Pa nthawi imeneyo iwo azauzidwa pokhala komanso azauzidwa zinthu zina zache zoti iwo achite. Pa tsiku lomwelo la Sandelo pazapezekanso kuti aja madiplomats akuluakulu am VIP nawonso azauzidwa malo oti afike. Iwo aja azizafika cham'ma 8:30 10
pa 10 o'clock ndiye pazabwera Professor Arthur Peter Mutharika, president wathu wopuma wa dziko lino la Malawi, ndi Professor Gertrude Mutharika, a first lady opuma, azakhala ndi a president yo. Kale ndakuwuzani kale za anthu amene azapikisana maudindo osiyana-siyana. Anthu mayina ache ndi omwewo mchizungu. Koma chofunikira kuziwa ndi kuti president wathu Professor Arthur Peter Mutharika, president wopuma, komanso president wa TPP, iwo sazapikisana ndi aliyense, chifukwa zigawo zonse kumpoto, kumwera, kumawa, konse tavomerezana kuti iwo ndiye ufunikira kuti akhale president wathu wa chipani, komanso azakhale president wathu 2025 wopikisana September, chifukwa ali ni mbiri yabwino. Nthawi ija tikuziwa nthawi ya President Joyce Banda, nthawi imene ija zinthu dziko lathu lino linasokonekera chifukwa cha Cashgate, ndalama zimene anthu anaba mboma. Nthawi imene ija Madonna anachoka, koma iwo ndiye president wani anawina, komanso anasonyeza ukaswiri wawo woyendesa ziko, kuona kuti zinthu zonse zinali mchimache. Forex cover inalipo ya 6 months, chakudya chinali bwino, thumba la chimanga nthawi imene ija inali ngati chama 15,000, lero tikunena atu chama 35,000. Fertilizer anali wochipa nthawi imene ija, osati za masiku ano, osati zija za 4,500 inauzidwa ija, lero ndikuti nena za 70,000 or 80,000. Economy yathu inali yabwino. Choncho tikuziwa kuti president wathu yemweyi ndiye amene angachite zotheka kuti zikhale bwino. Ndi president amene anali kulola anthu kuti angachite demonstrate, amene anali kuloledwa ma civil society, osati zizi zowaponya miyala anthu kuti akangosonyeza kuti sakondweresedwa ndi izi. Timanena kuti tinali ndi nthawi ija ya one party state, koma 1994 tinanena kuti dziko lathu likhale multi-party, komanso tinalowa kuti anthu azichita zimene zofunikira mu democracy. Choncho uyu president wathu ndi amene kwa azunguko zaka 40 anali kuphunzitsa azungu. Ndi president wophunzira kaswiri pa nkhani ya malamulo, ngakhale malamulo athu a dziko lino la Malawi ndiwo anachita kuthandiza kukhazikitsa dziko lino. Ndiye chifukwa chache tikuganiza kuti president wathu yemweyo ndiye yemweyo, palibenso wina. Munthu uzikhala ni mbiri yabwino, iwo ali ni mbiri yabwino. Akazabwera anthu tikuziwa kuti zinthu zonse zizayenda bwino. Tizaona ndithu kuti anthu onse obwera akhale ndithu anthu amenewo achoka kwawoko kuti ni madelegates, chifukwa tiziwa kuti ena achazafuna kulowerera. Zolowerera sizaloledwa
ndipo tikatangopeza kuti wina akulole yani kumanga pamene pakupita ku prison tumtengera ku polisi. Pasopano lino ndinganene kuti zonse zimene ndanena ziliponso zonse zilipo. Naiwaliranso nthawi ina atolankhani munali kunifunsa tanenani zoona kodi azachitisa ma election ndani. Ma election azachita ameki. Muzwa ife timafuna zonse ndondomeko zake ziyenda bwino. Komanso zimene zizakhala ni ma ballot boxes zizakhala bwino zamakono osakhala zakale. Ndipo zikayenda bwino zimenezi sitiganza kuti pomokwana chama 7 o'clock kapena zonse zakhala zichita. Nanga nthawi ija si zamakono zisana kulowa anthu anali kuvutika chani koma tili ndi akatswiri amene afika oziwa zimenezi ndipo azachita zotheka. Komanso tizachita zotheka kuti pasazakhale zobera yayi. Zikomo. Tikuthokozeni ino amene muli a chairperson a convention olemekezeka bambo Dr. George Chaponda MP komanso amene muli leader of opposition kutipatsa uthenga umenewo. Ndimafuna ndingonjezerapo kuti kampeni inatsekulidwa pa 30 July. Lero ndi tsiku lomaliza. Ikamafika 6 koloko ndiye kuti aliyense mayina amene alengezedwa aja sayeneranso kupanga kampeni. Amene apange kampeni kapena amene adzipitira kupanga kampeni after 6 koloko lero ndiye kuti ameneyo akuphwanya malamulo. Ndiye kuti mwinaso podzafika la Mulungu apezeka kuti dzina lake silidzapezeka pa ballot. Ndiye uthenga umene ndingafotokoze kuti kampeni ikusiya lero, ikutha lero 6 o'clock. Chinanso anthu akumafunsa kuti kodi convention ikuchitika liti. Tinene kuti anthu akubwera mawa. Koma tsiku leni la convention ndi la Mulungu. Timafuna titsindike pamenepo kuti anthu amvetsetse bwinobwino. Chifukwa maganiza kuti ndi lero. Kuti ino anthu abwera lero mawa convention machitika. Ayi tipanga Sunday kukatulukira mu Monday. Tikaona mene zikakhalire kumeneko. Ndimafuna ndinene choncho. Kumapetopeto ananenanso kuti MEC will come to conduct, because MEC is an independent institution, will come to conduct the elections at the convention. Uso ndutenga umene tufuna tigawane ndi Amalawi ndutsindike umenewo. Komanso titsindike pakuti anthu akamabwera kumeneko ma delegates chifukwa pali risk kapena pali chiopsezo chakuti anthu ena azipani zina sitazichula pano akufuna kuti no adzabwere by the back door kulowerera kubweretsa anthu awo ngati anthu a DPP. Ena nkumanena kuti afuna adzavale zovala za DPP kuti adzalowe kumeneko. Ndiye kuopa zimenezo aliyense akamabwera delegate ayenera okhala ndi umboni wakuti yeyo ndi wachipani cha DPP komanso umboni omutsimikiza kuti ndi Malawi. Ifeyo kunoko kuchipani mayina onsewo tili nawo. Nkhope zawo zonse so tili nazo. Kufika pamenepo tizaona kuti uyu nkhope yake ikuoneka bwanji. Ndeni mafuna ndinene pamenepo. Mufuse
nthawi yake ndino, koma tikuthokozeni chifukwa cha kubwera kwanu, komanso titero kuti ku msonkhano umenewu muli wotani olandiridwa. Mukapange cover ngati inuyo fourth state of government kapena fourth arm of government, bwerani muli olandiridwa kubwera. Ngati mukubwera ndiye kuti mundipeza ine, udindo wanga udakalipobe mpaka na padziko la convention ulipo. Ngakhale ena akukhala ngati kuti afuna kupikisana ndi kuno ndikuntunda iya ndilipobe, ndipo ndikukhulupirira kuti ndikhalabe ndikupitirira. Sindikuona cholepheresa kina chilichonse ayi. Ndilero chonchi kuti nthawi zina zake munthu wamkulu amafuna aoneke pamalo, ndi tioneka ku convention kuti munthu uyu ndi pangolinidi. Ndiye ndikuyitanani nonse kuti muzabwere, tikhala tikukhalira limodzi mpaka napita kutsogoloko. Koma ngati muli ndi mafunso panopo, bwerani, nthawi yanu ndi inoyo. Zikomo kwambiri. Okay, ndine Christopher Sande, ndimukira ntchito Zodiac. Ndimafuna ndimvetsetse kwambiri mankhani ya kagawidwe ka anthu amene akupikisana, kuti zisachite kukhala kwambiri kuti mwina chigawo chimodzi anthu ambiri ndi amene akuoneka kuti ali ndi ndi amene atenga kwambiri gawo mwina kuchipani chanu cha DPP. Timafuna mwina mutapanga clarify kuti maudindo kumene kukuka nkhani ya kupikisana kwa anthu mulakamba inde nzigawo, koma mwina maudindo ena amene mwagawa amene mwa anthu 78 amene mwachulaja mwagawa bwanji kuti mwina pakhale kufanana pa kagawidwe ka maudindo. Kachiwiri ndimafuna nditadziwa nkhani ya makobiri ndalama. Tinamvetsedwa kuti last time munatifotokozera kuti muli ndi budget ya 500 million kwacha, ndipo ena tamvetsedwanso kuti kukhala ngati budget yo yakwera pang'ono kufika chakuntunda uko. Ndiye mwina timafuna mutati tsimikizira zimenezi kuti budget yo yakweradi kapena ikadalipo mpaja pa 500 million kwacha. Zikomo kwambiri. Zikomo. Kagawidwe ka maudindo monga muziwa chimene chisogoleredwa ndi a Professor Arthur Peter Mutharika amene ali Democrat number 1, komanso amafuna kuti tizipewa zimene zimachitika m'madera zipani zina, kuti mupeza anthu omwewo ungochokera mbali imodzi. Iyi yathu iyi ndi national party, national. Ndiye chifukwa cha icho maudindo ena timanena kuti koma awa okha akhale ochokera uku. Mwachisanzo kumpoto tili ndi secretary general, kumpoto tili ndi vice president inawo kumpoto, south, east, tingoti ma region onse. Koma treasury general wakumpoto. Tikatena kuti treasury general wakumpoto ndiye kuti bwanji? Ndiye kunena kuti pa nthawi ya masankho treasury general yo akhale ndithu wakumpoto ko, anthu akumpoto azapeza ena azachita compete position imeneyo, koma ma deputy onse azakhale akuma region ena. Deputy treasury general ndi choncho. Number 2, palinso maudindo ena ngati secretary general, ndikunena atu akulu. Secretary general ndi ochokera central region, ma deputy madera ena. Ndiyenso pali maudindo ena ngakhale maudindo ti director of research ku east ndi choncho.
madepute chimozimozi madera ena. Chimene takhala tikuonesesa ndikuti